Ee, Kumbuna le ye kuro doŋ. Lende sani o, Kumbuna le ye kuro doŋ. N dindiŋ kendoo muŋ ka alifaalu sewondi. Suukoo niŋ manfaadeŋ bee la ɲiiɲaa juloo joo. Allahu akbar. Ee, Kumbuna le ye kuro doŋ. Lende sani o, Kumbuna le ye kuro doŋ. Dindiŋ kendoo muŋ ka alifaalu sewondi. Suukoo niŋ manfaadeŋ bee la ɲiiɲaa juloo joo. A ka a muta ko moo le ka naa nte la dulaa to. Nte la dulaa, moo le be looriŋ wo le. Bari hani, ŋa a mira ɲiŋ maarii, a filita a taa dulaa le la. Nte la dulaa maŋ tara wo to, n batu ŋa taa ŋa a tarandi jee. Maarinkewo. Ŋa taa, n be kuma le ke so jantale ma. N bari faŋa kutee ma. Maarinkewo. Ka jaabi tele. Naamu. Bari ite fanaŋ. Muŋ ne ke? Kabiriŋ n je naa n be a fo la n baariŋkewo, n baariŋkewo, n baariŋkewo. I maŋ daŋ. Wo maŋ ke n too ti. N baariŋkewo maŋ ke n too ti. Niŋ n maŋ i toora nuŋ n be a fo la ko n baariŋkewo. Muŋ ne keta? Meŋ keta i maŋ a loŋ. N baariŋkewo, ite maŋ a loŋ ko jaŋ mu nte la kenoo le ti. Ite maŋ a loŋ ko jaŋ mu nte la kenoo le ti. Ite si naa nte la kenoo to, i ko i ka naa dookuwo la wo le to. Bari ŋa a miira, i filita i taa dulaa. Dindiŋ. I lamoyi, n be muŋ fo la i ye. I be muŋ ne fo la n ye? Ite, i ɲaa le finkita baŋ, fo i buka i je la baŋ, fo kumoo la foo te i daa la baŋ, nte la kenoo ŋa muŋ saŋ, n be a dookuu kaŋ, i ko ite le taa mu wo ti. N baariŋkewo. Niŋ a tara nuŋ i maŋ ke, i maŋ siyanti nuŋ bii. Wallahi, bii n si kuma fo i ye. I ye kuma fo nte ye. N be kuma fo la i ye. Niŋ i ye kuma fo nte ye, waatoo woo, n be feŋ fo la i ye, tiloo faŋo te i je la faŋ. Ite loŋ jumaa ti? Kuma fo nte ye, i ye tara n na koridaa to, n be dookuwo la, i ye kuma fo nte ye. Jamu ite la koridaa. I be wo loŋ. Jamu ite la koridaa. I be wo loŋ. Anduŋ n te n kaŋo laa la i ye. N te n kaŋo laa la i ye, hani domandiŋ dindiŋ. Yoo, Sew. Naam. Jaŋ, niŋ i ye a je n naata jaŋ bii. Dukare lafita ye n maakoyi, i ye ɲiŋ kenoo je. Ŋa a joo Kombo Real Estate fo ŋa a baŋ fereŋ. Saayiŋ n lafita meŋ na doroŋ, wo le mu ɲiŋ ka fensoo ke, ka buŋo wulindi jee to. Dookuwo si taa noo ɲaameŋ, a si tariyaa noo ɲaameŋ doroŋ. Ite lafita a la wo le ɲaama? Nte lafita a la wo le ɲaama. Saayiŋ ite lafita fence la, how many course i lafita wo le la foloo? Hani nte kay niŋ ite meŋ be ite satisfy la doroŋ, nte ŋa wo ke. Wo ke doroŋ. Ok. N be maakoyi la ŋa a ke 11 course. Yoo. So 11 course, niŋ i ye wo multiply, wo bi taa almost 175,000 le la. So, n be jiyo meŋ fanaŋ be tara jaŋ, jiyolu fele jaŋ, boholu be sindiŋ jaŋ ne, keɲoo fanaŋ, n be wolu fanaŋ saŋ na wo le kono, n be masoŋolu la jiyo bee bondi la wo le kono. So, anduŋ bulloo, i lafita bulloo fanaŋ siifaa wo siifaa la. I be a fo la n ɲe le, planoolu bee be n bulu le, meŋ ye a loŋ ko n si i maakoyi noo ɲiŋ plan siifaa la, i ye a buŋ siifaa ɲiŋ loo jee, i lafita a la ɲaameŋ, i ye a soto wo ɲaama. Inshallah. Haa, wo le mu kuwo ɲiŋ ti, n ka a ke wo le ɲaama. Dindiŋ, dindiŋ. Kana a fo i be n feeyaa la, i ye a moyi. Ke feeyaa ɲaadi? Ke feeyaa ɲaadi? Jaŋ mu nte la koridaa. Nte ka ɲiŋ koridaa soto jaŋ, n batu ŋa a fo i ye. N ko. Nte ka ɲiŋ koridaa soto Nala Mane le bulu. Nala Mane. Nala Mane be dookuwo la compagnie doo le to. A ye n na koridaa saŋ a ma jee. N naata fo jaŋ, a ye dulaa yitandi n na. N be n na dulaa dookuu kaŋ, i ka a fo ite le taa mu jaŋ. O cocoro. Nala le ye jaŋ waafi nte ma, a be dookuwo la compagnie le to. Ali ye a moyi ko Nala le ye jaŋ waafi ate ma, a be dookuwo la compagnie to. Nte ye ɲiŋ koridaa saŋ mennu buloo kono, wolu maŋ miniŋ miniŋ tafal tafal loŋ. Ka a dii doo la, i ye a dii doo la, i ye a dii doo fanaŋ na. Wolu maŋ wo loŋ. Aduŋ nte fanaŋ na ɲiŋ compagnie, ŋa ɲiŋ koridaa saŋ daamiŋ, i maŋ miniŋ miniŋ tafal loŋ, i te a dii la kaari la, i ye a dii kaari la. Nte la koridaa ŋa a saŋ Kombo Real Estate le ma. Kombo Real Estate. Nte ŋa n na ɲiŋ koridaa saŋ wolu le buloo kono. N maŋ a loŋ fo i ka i too moyi le baŋ, fo i buka i too moyi baŋ. Bari nte ŋa n na koridaa saŋ wolu le buloo kono. Saayiŋ koridaa ɲiŋ faŋo la meesoo meŋ mu jelu le ti, 20 by 20. 20 by 20. Ok, wo nte tara de, because i be wo, buŋo se loo noo le fensoo ye ke, i ye banta baa soto jee, moto paaki dulaalu fanaŋ ye soto jee. A be tu. Wo bee be soto la a kono jee le. Because dulaa ɲiŋ a maŋ ke kenediŋ ti, kene baa le fanaŋ mu. Hani 20 by 20. A warata baake le. Ŋa a jiibee hani a tara ŋa a loŋ ŋa utaasoo ke, n si naa buŋ jaŋ wulindi noo a kaŋ. Wo bee se ke noo le. Comme ite lafita a la ɲaameŋ, niŋ Ala sonta, nte fanaŋ be a ke la wo le ɲaama. Wo le landi la. Yaa, wo le naŋ ko ɲiŋ. N batu ŋa ite samba naŋ jaŋ, i ɲaa ye n na dulaa je. Kaatu n be sewo la, sunkaroo mu ɲaa wo ɲaa, n be bataariŋ na bii. I be kontaani na, Mero. Wallahi, nte le fanaŋ ye a fo i ye. Because niŋ i ye a jiibee, i ɲaa be n dookuu meŋ bee la tenteŋ. Haa. Nte le ɲinnu bee dookuu jaŋ. Kodi? Haa, nte le ɲinnu bee dookuu. Boholu maŋ wo siŋ, bari fence wo fence be jaŋ, aniŋ buŋo meŋ bee be jaŋ. I be n dookuulu meŋ bee je kaŋ. Haa. Nte le a bee ke jaŋ. Wo le a tinna niŋ allocation o be ke kaŋ jaŋ, n fanaŋ ka a kata ŋa maa bee moolu ye, ŋa a yitandi i la ko nte mu ɲiŋ contract. Ite fanaŋ na dookuwo mu ɲiŋ ne ti. Haa, because n na professional ŋa meŋ karaŋ ɲiŋ contractoo to, a leveloo semboo baata le meeroo. Wo le ye a tinna n ko n batu ŋa naa jaŋ, at least niŋ meŋ suulata meŋ na dulaa to, ŋa loo Madi la kuwo la, ŋa i maakoyi. Jiki bi jee. Kombo Real Estate, mennu maŋ wo loŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wallahi, i si a loŋ ko ite maarii kunuŋ ne naata ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari nte fanaŋ ŋa koridaa saŋ daameŋ, a maŋ ke, a too maŋ ke Kombo Real Estate. I tuloo loŋ, n ka naa meŋ fo i ye. I ye i la koridaa saŋ mennu buloo kono, taa i taa wolu ɲiniŋ. Bari nte la koridaa, ŋa a saŋ Kombo Real Estate le bulu, wolu maŋ tapaleeyaa loŋ, wolu maŋ a loŋ ko ŋa koridaa saŋ ne, ŋa a dii doo la, ŋa muru ŋa a dii doo la. Wolu la koridaa tiliŋo le be jee, aniŋ lannoo. I la koridaa i ye a saŋ mennu bulu, i si taa wolu ɲininkaa i la koridaa la. Bari jaŋ, jaŋ mu Kombo Real Estate la kenoo le ti. N baadinkee, ite faŋo, ɲiŋ sunkari baa ka taa n kono. I maŋ i miira nte la musuyaa la. I ye n kaŋo jadi jadindi, ɲiŋ tiloo be kandiriŋ nte ɲaameŋ ti. N maŋ hakoo. N fanaŋ maŋ hakoo tu i ye, n maŋ hakoo tu i ye. N maŋ hakoo tu i ye ɲiŋ sunkaroo kono. I lamoyi. N batu ŋa Kombo Real Estate dookuulaalu faŋo kumandi. Ŋa i lamoyi. Niŋ i ye a loŋ Kombo TR la malayikoolu kumandi naŋ. Kombo TR la malayikoolu kumandi, i ye naa, i ye naa. I ye naa. Jaŋ, i ye jaŋ waafi nte ma. Company muŋ ye ɲiŋ waafi nte ma, nte faŋo ɲinata company ɲiŋ faŋo too la le. Bari, kana n jamfaa de. N te i jamfaa la, meeroo. Kodi? Wallahi, n te i jamfaa la. Bari n ko, diyaamu kaŋ saroo de, n tuloo be wo le la de. Tooɲaa le de. A diyaamoo duŋ be kandiriŋ baake le. A kamunta itolu le be jaŋ na faŋo ye i jiibee. Wolu le, itolu le mu futa jee ti, i ye itolu jiibee. Nte fanaŋ ŋa n na dookuwo ke wo ɲaama. Haa, ŋa n na sumandiroo. A baraka baake. I Dukare, i tariyaa, i tariyaa. N batu, n batu, ŋa futa i ma. Haa. Hani fo n na kenoo. Hani fo n na kenoo. Bari ŋa a miira i filita i la kenoo la. Ite le filita i la kenoo la. I filita i la kenoo la. Nte la ɲiŋ kenoo, nte la ɲiŋ soto Kombo Real Estate le bulu. N te n buloo jii la. N te a jii la, jaŋ mu n na kenoo ti. N te a jii la. N te a jii la. Hey. Hey. N ye i batu. N batu. N batu. Hey. N na kenoo. Kana n na kenoo. N na kenoo, n jaŋ mu n na kenoo le ti, ŋa a soto Kombo Real Estate le bulu. Ŋa a soto wolu le buloo kono. Muŋ ne keta? N na kenoo. Niŋ i ye n tara jaŋ de. Yoo, a saata. N be n na dookuwo la jaŋ. Ɲiŋ kenoo, Nala Mane wo le ye a waafi n ma. A be dookuwo la Real Estate le to. I ka a fo Real Estate, a be dookuwo la wo le to. Wo le ye ɲiŋ kenoo waafi nte ma. N naata, n tara dookuwo la jaŋ. Hani kontondiroo faŋo a maŋ a ke. Niŋ i ye a tara a ye buuɲaa soto, a ye horomoo soto, fo a maŋ ɲaŋ na n kontoŋ na baŋ? A je a jaabi. A maŋ n kontoŋ, a kana tappi n kaŋ ka a fo n ye ko ŋa wandi koridaa dookuu la. I ko ite ye a saŋ Real Estate. Nala Mane wo le ye a waafi n ma. A be dookuwo la Real ko, koridaa waafi estate o le. Yoo, i lamoyi n ma, silaŋ. N ko a la diyaamoo kaaɲanta le. Koridaa kuwo, koridaa kuu diyaamoo, buuɲaa te wo to, horomoo te wo to, feŋ ferendiŋ te wo to. So, muŋ ne keta? Wo mu kenoo le ti. Hani i lamoyi janniŋ i be ko. A ye a kooli. A ye a kooli. Muŋ ne keta? Ite muŋ ne ye? N na ɲiŋ kenoo, ŋa ɲiŋ soto Kombo Real Estate le bulu. I ye Kombo Real Estate je. Moo bee ye a loŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, i maŋ ke luntaŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. A maŋ ke ko estate o ɲiŋ, a maŋ ke ko a naata le. A maŋ naa de. Meŋ taa mu bankudiŋo le mu. Wo bankudiŋo, wo fanaŋ baamaa niŋ a faamaa niŋ a muniŋolu bee mu bankudiŋolu le ti. I ye n na kumoo moyi. I ye a moyi. A maŋ ke tutu bantaŋo ti, faliŋ bantaŋo le. I ye a moyi. Anduŋ Kombo Real Estate moo bee ye i loŋ ne. Tapaleeyaa kuwo i daa ti jee. I buka i la koridaa taa, i ye a waafi Samba ma, i ye a waafi Paate ma. Koridaa kiliŋo i ye a waafi moo 10 ma. Wolu buka wo ke. A maŋ ke i daajikoo ti. Koridaa kiliŋo niŋ i ye a dii meŋ na doroŋ, wo le taa mu. Moo bee ye i loŋ ne. Ɲiŋ sunkari baa ka tara kono. Koridaa loŋ jaŋ ti. I lamoyi n ka meŋ fo. I lamoyi n ka meŋ fo. I lamoyi n ka meŋ fo. Ɲiŋ sunkaroo kono, ŋa ɲiŋ tara a be dookuwo la n na kenoo kono. N ka a ye n na kenoo loŋ. A maŋ horomoo soto. A maŋ buuɲaa soto. Kene kuu horomoo te wo to, buuɲaa te wo to. A bi jee, a bi jee, a maŋ ke jee. A te jee. A te jee. Fo faa le mu, fo ɲaadii le mu, i lamoyi baŋ. N ko. N na kenoo le mu jaŋ ti, n batu ŋa Kombo Real Estate moolu kumandi. N batu ŋa i kumandi. Hani i batu, janniŋ a be kumandiroo. N batu ŋa i kumandi i ye naa. Hani i batu ŋa sonkoo daafaa foloo. Janniŋ i be ke la. Jaŋ mu nte la dulaa le ti. I ye Kombo Real Estate je. Nte faŋo ye koridaa soto jee le. Bii n naata n na kenoo le juubee. N be wo kenoo le to, nte n na dookuulaa naata ŋa ɲiŋ coocoo moyi. N kumata bari meŋ ka kuma de, fitinoo le mu. Aduŋ a fitinoo fo ŋa futa jee. A fele a naata ke koridaa kuu sonkoo ti. Bari ite, ŋa ɲiŋ korosi ɲaameŋ, saayiŋ ite ye kenoo saŋ meŋ bulu, i kooli baŋ? A kooli. N batu n fanaŋ ŋa n na mobile o bo. Haa, i kooli baŋ? A kooli. Hani sambi tapaleeyaa kuu te wo to. Sambi kiikee be kuntu la, a kooli. N fanaŋ maŋ tapaleeyaa loŋ. Hani n batu ate, a ye a saŋ meŋ bulu. Ite le filita i la dulaa la. Haa, n batu a kooli. Laa ilaaha, ɲiŋ sunkaro, n maŋ hakoo tu i ye. N maŋ hakoo tu i ye. I sabari doroŋ, i sabari. N maŋ hakoo, n fanaŋ maŋ hakoo tu i ye, n maŋ hakoo tu i ye. Saayiŋ ite ye kooloo ke baŋ? Ɲiŋ sunkaroo kono. Kooloo ke. Nte be sundiŋ na, ali kana a tinna ŋa boyi ali bulu jaŋ. Ɲiŋ maŋ a loŋ faŋ meŋ be keeriŋ. Niŋ a ye a loŋ meŋ be keeriŋ, wallahi a bi naa Kombo Real Estate. Fo network o maŋ beteyaa. Yoo, niŋ a network o maŋ beteyaa, mobile o tenkundi jee. N batu nte ye n taa. Saayiŋ ite ye meŋ kooli, i maŋ a soto. A maŋ a soto. Kenete, ɲiŋ bulu. Yoo, saayiŋ ite ye Komboriyaalu estate. N ye i call. N maŋ i soto noo, n maŋ network. I te a soto la ko Kenete. Saayiŋ ite ye i batu. I la marketing moolu, call ke, n ko i la number be i bulu. Niŋ i ye a moyi ko m be Malaika call, walla ko m be Jahannama call, n na kuu ti jee. Bari ɲiŋ munta la call daa le. Bari n ko, i ye a miira ite. No, a ka mu fo. Saayiŋ, yoo, aha, saayiŋ batu. Aha. Hello. Aha. Jumaa, Mariam? Yoo. Yoo, Mariama, naa naŋ saayiŋ, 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 saayiŋ. Yoo. N fele ali la kenoo to jaŋ. No, janto. Birikama Jalamba. Jalamba. Mariama, naa. Haa, naa, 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 i be n tara jaŋ, naa. Naa. Sila ite ye sabari doo. Yoo, a kana. A kana. Kumoo banta. A kana. Kumoo banta. Hey, tapaleyaa maŋ beteyaa. Ka a fo musoo le mu n ti. Ŋa taa boyi wandi kebaariŋ kaŋ, a maŋ beteyaa. I be sundiŋ, a fele i be toto. Jaŋ mu nte la koridaa le. Jaŋ mu i la koridaa. Haa. Niŋ i ye a loŋ. Kumoo be koyi la le. A be koyi la le. Yoo. Assalaamu aleykum. Wa aleykum. Mariam, i naata le? Yoo. N na koridaa, ŋa a soto ɲiŋ na compagnie le bulu. A fele, a fele, a safeeroo fele jaŋ. A fele. I ye a loŋ. N ko i ye a loŋ ko niŋ i faata i bi taa jahannama le, walla i bi taa arijana le, ite ye a loŋ ne kuu fula le be laariŋ. Haa. Arijana le walla jahannama. Tooɲaa ye wo le fo la, ko ye seneyaa, ka seneyaa jaŋ. Jaŋ mu nte la koridaa le. Saayiŋ batu baŋ. Faabi. Naam. Yoo, i lamoyi silaŋ. Baadiŋ. Naam. I lamoyi baŋ. N ko Komboriyaalu estate. Hani tapaleyaa kuwo nte daa te wo to. I bota naŋ wo le to. I be ɲoo la kene kuwolu la jaŋ. Ɲiŋ ko a ye koridaa saŋ Komboriyaalu estate le bulu. Ɲiŋ ko ate ye koridaa saŋ mennu faŋo bulu, a maŋ i too. Naa la maanee ŋa a saŋ wo le to ko, a la Real company ɲiŋ ŋa a saŋ wo le to. Naa la maanee maŋ ke company ti, i ye moo kuŋ kiliŋo le too fo. A be dookuwo la company le kono. Bari moo company too duŋ? Company, company, company. Company. Real, Real, Real. Company. Ite maŋ company faŋo too loŋ. Naa la maanee kuŋ kiliŋo ye wo le loŋ. Saayiŋ i lamoyi baŋ, kiitiyo ye kuntu. Meŋ be keeriŋ. Saayiŋ ite ye kiitiyo kuntu baŋ. Ɲiŋ ko ate ye koridaa saŋ meŋ bulu, a maŋ a loŋ faŋo jumaa le mu. A ye i call, a maŋ i soto. Ɲiŋ ko a ye n na koridaa le mu. A ko wo tante, wo ko a ye ŋa a saŋ Komboriyaalu estate le bulu. Nte naata n ko i ye ko, i ye nte meŋ faŋo je teŋ, ŋa kenoo soto Komboriyaalu estate le. Bii n naata le, niŋ masoŋo pour ka jee dookuu. A ko ate taa le mu. Saayiŋ ɲiŋ ye i call wo le la. Naa i ye naa kiitiyo kuntu baŋ, kaatu atolu la customer le mu ntolu. Atolu la taa mu jaŋ ne. Aniŋ sila ite ye i dee doroŋ. Ɲiŋ kiitiyo kuntu ɲaa wo be sooneyaa la n buloo kono baake le. Kaatu moo wo moo ye koridaa saŋ ntolu buloo kono, n nene a loŋ na le fo n na customer le mu, fo a maŋ ke n na customer. Kaatu kuu dantaŋ bi jee, niŋ a ye wolu jaabi doroŋ, n be a loŋ na ko a ye a saŋ ntolu le buloo kono. A ɲininkaa, a ɲininkaa, n te ɲininkaa, fo n te wo kuwolu jaabi noo la, a ɲininkaa, a jiibee. N dooke, maŋ ke fulanti. Maŋ ke fulanti, kuma fo muŋ sotota, i ye a moyi. Niŋ i maŋ i dee, a be diyaamu la ɲaadii? N be ɲiŋ ɲininkaa la miŋ na, biriŋ i ye koridaa ɲiŋ saŋ, i ye sales and agreement o ɲiŋ sign moolu la office faŋo la? Haa. Haa. Anduŋ janniŋ i ka a saŋ, i ye muŋ procédure le taa? Biriŋ i ye dulaa, i lafita dulaa la, i naata naŋ fo jee. Ŋa a miira i ye samba le dulaa tandi i la foloo, i ye a loŋ. Haa. Anduŋ biriŋ i ye dulaa je, i niŋ i naata naa jee la kotenke ka a jiibee ka confirm ko i la fo dulaa. Haa. I naata jooroo la office o. Haa. Anduŋ janniŋ i ka jooroo ke foloo, sales and agreement o bi jee le ka miŋ sign. Haa. Fo i ye wo soto le baŋ? Ŋa wo bee soto le. Biriŋ i ye jooroo baŋ, i la receipt of everything, i ye a bee confirm. A bee be n bulu le, i ye a bee confirm. I naata n na feŋ naŋ jaŋ to. I ko jaŋ ne mu n na, i maŋ a je, i ye plot number faŋo safee, a fele jaŋ. Saayiŋ koridaa kayitoo ɲiŋ fanaŋ i ye a bee soto. N ko Komboriyaalu estate ye a bee le dii nte la. I ye a bee le dii n na. Saayiŋ ite ko muŋ kayiti le be ite bulu kaŋ, miŋ ye a tandi ko jaŋ mu ite taa? Kayiti te n bulu, ŋa a saŋ Naa la maanee le ma. Naa la maanee be dookuwo la Real. A ye n naati naŋ jaŋ ne, a ye ɲiŋ dulaa yitandi n na ko n na dulaa loŋ jaŋ ti. Kayiti wo kayiti te n bulu. Naa la maanee n na kodoo be a bulu, ate le ye jaŋ waafi, a be dookuwo la Real o le to. Kabiriŋ Real o ɲiŋ too ɲinata wo le la, bari Real maŋ ka koridaa waafi wo le. Saayiŋ ne fo kuwo ɲiŋ be baŋ na ɲaamiŋ saayiŋ, ne si wo fo Naa la maanee loŋ baŋ, ne si taa wo, ye wo ɲiniŋ noo a bala daa wo daa. I ye naa wo feŋ na, tumandoo be a je la kuma ko ye fo le jee le, kaatu m maŋ a miira jaŋ mu a taa ti. N ko, ali i lamoyi baŋ, ite batu baŋ. Jaŋ mu ate la dulaa. I lamoyi. Ɲiŋ Brikama Jalamba jaŋ, ɲiŋ phase 1 jaŋ, jaŋ bee mu Kombo Real Estate la. Jaŋ mu Kombo Real Estate la dulaa le ti. I ye a moyi. A ko ɲiŋ problème m be a solve noo la ɲaamiŋ saayiŋ, wo le ɲiŋ ti kadi, niŋ i si a maakoyi noo, i ye i la kayitoo bondi, ŋa a jiibee fo Kombo Real la. Yoo, a ye a bondi, a ye a bondi. Nte la kayitoo. Bari m be sunkaroo le kono. Nte la kayitoo. M be sunkaroo le kono, moo si a hakkiloo tu meŋ kono teŋ. Moo be Kombo Real Estate loŋ ne, wolu daa te mini mini tafal tafal to. Nte la kayitoo. Kayitoo fele. Hey, nte la kayitoo fele. Kayitoo senoo set. A fele, a juubee. A juubee. A juubee, n na kayitoo juubee. A la kayitoo maŋ hani finta. M be sunkaroo le kono. Atelu tubaabu karandiŋolu, ali la tappaleyaa siyaata, m be sunkaroo le kono. Tooɲaa fo, Kombo Real Estate la kayitoo le ɲiŋ ti. A la koridaa kayitoo le ɲiŋ ti. Moo? N ko niŋ n si ite fanaŋ taa jee noo, ŋa a jiibee. Nte la ɲiŋ mu démocratie kayitoo le ti. A ye a dii n na le, hani feŋ ne maŋ ke jee, démocratie le, a maŋ kayiti dii n na ŋa kodoo dii a la. Kayiti te n na a teema. Ite loŋ mane de, moo ye dulaa waafi teŋ, a maŋ kayiti dii i la, a maŋ clearance tandi i la, ite be a loŋ na ɲaadii le ko jaŋ mu i taa ti? A si a dii noo doo la le, a ye a dii doo la, a ye a dii doo la. Bari miŋ ye a loŋ ko. Ali ɲina ɲiŋ na, kenete ɲiŋ bulu. I ka kayiti senewolu dii moo la, daa wo daa proof ke noo la, ka a tandi ko ɲaa, anduŋ ntolu la kayiti. Saayiŋ ŋa i niŋ Ala bula, n ko i ko ate le taa mu kenoo ti. Ŋa i niŋ Ala bula. Janniŋ i be taa loo, ŋa kumoo fo meŋ be Kombo Real Estate. N be promotionoo le faŋo la. Moo promotion. Promotionoo. Wo le bi jee, niŋ i ye a noo i taa falla la maanoo le, falla la kiitii le baŋ. I ye taa a nooma i la kodoo le, i naa kenoo saŋ jaŋ. I ye wo to je le. Yoo. Kombo Real Estate. Sankuta wo sankuta, sunkari wo sunkari, customer, komi i la kiliyaanoo dusu ɲaburaŋ, puru jusoo ye sumayaa doyi. I ka daa le talaa fo. Kendeke. Niŋ meŋ ɲanta ke la 30 ti, i ko i ye 20. Niŋ meŋ ɲanta ke la 50 ti, i ko i ye 25. Kombo Real Estate wo le bi jee. A to duŋ, n bi taa la, naa la nooma. N be n na kodoo taa la naŋ ne, n bi naa promotionoo to jaŋ, ɲiŋ sunkari baa kono, ali n maakoyi kenoo la. Bari niŋ n naa la maŋ nte la kodoo dii n na, a maŋ n na kenoo dii n na, a furee ali be a moyi la i be a fo la radio to ko, ŋa ka moo ye moo faa. Jaŋo mu nte la kenoo le ti. Kiitiyo maŋ baŋ. A banta. Ŋa ɲiŋ tara ka dinkoo seŋ, ka dinkoo seŋ. Ka ate le taa, ate wo salla la maanoo. Jumaa nene Kombo Real Estate niŋ tapalee moyi? M batu n ka meŋ fo i ye. Ite nene ye a moyi le Kombo Real Estate, i ye a samba police. Hani. I nene ye a moyi le i ye a samba kumandaŋo. Hani. I nene ye a moyi le i ye a samba seefuyaa. Hani. I nene ye a moyi le i ye a samba alikaaliyaa. Hani. Muŋ ne ye wo saabu? Tiliŋo. Tiliŋo le ye wo saabu. Aniŋ tooɲaa. Woto moo wo moo lafita koridaa la, ali m bee ŋa Kombo Real Estate. Kayitoo niŋ a te i bulu bii, a den i be seneyaa la. To miŋ fota. Wo le na nte faŋo la jaŋ. N na kayitoolu be n buloo kono. A banta. Niŋ i ko daa wo daa n ko yaa. A fele. A banta. Abaraka yaa. Abaraka yaa. Abaraka. Ntolu ka taa.